Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta extende e siguiente ora di programa unda ku nos ta bai trata un tema e ta Al Caso kaba for di oktober shete. Pero historicamente nos ta bai siglonan atras ku e tema ku nos ta bai trata awe. E e tema aki ta sumamente importante i m'a mira e nesesidat pa trese e tema aki pa nos oudiensia, na promé lugá pasobra mente di hende ta lubidá lihé i loke ta pasando rònt di e tema aki ku nos ta bai presentá bo tin ku bai den historia. Bo tin ku bai atras pa haña e base di pensamento korekto pa despues bo bin bek kuné i ku bo por mira ku wowo friu kiko ta pasando i en bèrdat pone di un balansa. No kon bo opinion ta bai ta, sino kon e proseso históriko ta tumando lugando, ta tumando lugar nos dilanti i kua ta su efekto pa e futuro serkano i e futuro lehano di humanidat. Nos no ta papiando di historia di un di un pueblo, nos ta papiando di humanidat. Nos ta bai ta tratando varios tema interesante awe i nos a invitá un komersiante konosí aki na Aruba i tambe ta profesá e fe di e pais ku nos ta konosé komo Israel. E tema ku nos ta bai trata awe ta realmente loke mundu ta eksponé komo e guera di Israel kontra Palestina òf kontra Hamas. I asina ki nos por keda dun'é títulonan, pasobra realmente nos por bai den kualkier momento di tempu i haña un título válido i tres'é pa bo. Pero laga nos kuminsá, i pa nos ta un gran plaser, awe nos ta honorá ku bishita di e komersiante Roy Maduro ku ta ku nos awe retirá, pero nos ta bai puntra Roy, nos ta konosé Roy hopi aña, Fantastic Garden, den nos komunidat, pero Roy a disidí di konvertí den su mes komo hudiu. Anto, laga nos kuminsá ku esei pa nos komprondé na promé lugá Roy mes i despues skucha su vershon di tur loke ta pasando. Roy, danki pa aseptá Rafael, danki na bo. Sí. Roy, mi ta komprondé, papiando ku bo ruman Raymond, ta bisa mi sí, Roy a konvertí den hudiu, mi sa dor di informashon di bo ruman mes ku bo sa di mama kristian i tata hudiu i bo sa wòrdu lantá den kristianismo. Anto sin embargo awor aki bo a sinti e yamado di di bo homeland pa pa uni bo mes. Pasa nos un tiki riba e parti di historia aki. Wel, nos a lanta den, ya, ku mi mama, mi tata semper tabata hopi liberal. Sí. E ta bin di un di un grupo hudiu hopi liberal, e e sefarditanan di Kòrsou. I pero nan a bai eventualmente nan a yega Panama i mi tata bin na aña 37, el a bin Aruba pa traha pa Aruba Trading tempo aya ku tabata na Port di Lago. Korekto. I sierto mi tata no tabata mucho envolví den komunidat hudiu. E tabata konsiderá su mes un hudiu sí, pero el a laga e edukashon religioso pa mi mama. Pero tur e grupo sefardita a tuma e atitut ei. Kiko hasi, kiko hasi nan tuma e atitut ei? Wèl, tabata tin un tempu ku nan tabata hopi òterdòks, hopi òterdòks. I mi bis bisabuelo a bin di Amsterdam, e tabata di desendensia turko, hudiu turko, i el a bin Kòrsou i nan a kore kuné pasobra e tabata muchu avangar, e tabata muchu moderno pa e komunidat di Kòrsou e tempu ei. No no muchu tempu pasá Ron Gomez Cáceres tabata tin. ariba Facebook un diskushon di mi bis bisabuelo. Su nòmber tabata Joshua Pizza. I Joshua Pizza a haña nuebe yu muhé. Nan a end up despues di Kòrsou nan a bai ku famianan ku tabata su tras, so a mira ku mester bin kambio den e e leinan estrikto ku nan tabata tene e tempu ei. Den e postura religioso ku nan tabata. Eksaktamente. Si. Anto masha hopi hende a bai biba na Sint Thomas kuné. Ora Sint Thomas a dekaí, nèt Panama ta lantando den 1853 pa motibu di e e spoorweg, e trein ku ta ta bai pa di Pasífiko i pa Atlántico visa versa ku e merikanonan a traha pa fasilitá e merikanonan ku kier a bai California pa e gold rush. E ora ei asina mi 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 famianan di mi tata a yega Panama i nan tabata a basta henter e klan di Sint Thomas a bai Panama bo por bisa. Un par a bai Cuba, par a bai bek Kòrsou, par a bai par a bai Venezuela. Merca, pero mayoria bai Panama. I ami mes den misa cristian di mi mama, ku tabata eigenlijk un misa katoliko ingles, anglikano, Tur djadomingo mi mester sinta skucha bo ta bai hèl, bo ta bai hèl, si bo no komportá bo ta bai hèl, bo ta bai hèl. E ora ei mi a kuminsá bai, ora mi a bai Panamá, mi a kuminsá bai Panamá na aña 71. Bo a bai pa negoshi? No, no, pa, si, pa no, mi a bai biba na Panamá na aña 71, despues ku mi a studia, pasobra mi a bin bèk studia di Hulanda. Pero aki nan gobierno no a duna mi un trabou manera nan a primintí. Sí, bo, bo, bo tin agronomia den e kaso aki. Exactamente, ya. I, i Aruba no tabata tereno fértil e tempu ei. Ya, tabata tin, ya, tabata tin movimento. Bo a sinti tòg e yamada pa bai n'e famianan enan? Juist. Bo di kon ku bai bin, bo tin rais enan. Exactamente, i p'esei mi a bai. I mi a kuminsá bai sinagoga ku mi primonan. I mi a ripará, caray, no tin e akusamentu kinan. Osea, tur kos ta mas di un ku yama manera kom, osea, bijeen. I no akusá bo ta bai hèl. Religion hudiu no tin un fièrnu. Kinan ta bisa bo fièrnu ta aki, aki na tera. Abo ta komportá bo mes Riba tera bo ta hasi bo hel. Abo ta krea bo shelu i bo fierno. Exactamente. E ora ei e kos a kuminsá trèk mi an, pero mi no a bira ainda. Mi tabata, mi no tabata bai misa di hopi tempu, di tempu ku mi tata muri na aña sesenta, nan no por a gara mi pa pa pone mi bisti bai bai misa, ke men di tempu mi tin diestres aña nunka mas mi a bai misa. Anto Ora mi a kuminsá bai e sinagoga ku mi primonan, mi a ripará, hey, akinan E adrès korekto kinan. Pero niun hende tampoko a forsá mi pa bira hudiu. I te ku mi tabatin sinkuenta aña, mi a para kebranta di salú trae otro, nèt ora mi a kumpli sinkuenta, i mi nirnan, mi a haña mi steen, mi a haña Un tumor di mi Schildklier. Kinan y e ora mi mester a bai poko poko, mi a kuminsá bai bijbelbespreking ku e rabino tabata tin na un bagel shop. Bo ta kòrda tabatin un bagel shop? Si, New York Bagel. Ya, ya. Pero no tabatin niun preshon pa mi bira hudiu y mi tabata gusta e E setting. Interpretashon di e Beibel, pasobra nan ta lesa e Beibel anto despues nan ta bisa bo kiko e ke men eksaktamente, pakiko esaki, pakiko esei. I maya e sumamente interesante e skritura di un rabino ku yama Rashi di di dies siglo ku ta biba na franses, e hòmber ei a splika E nifikashon di henter e Beibel, ku e yama e Torah. I pero no a dura te bandi dies, diesdos aña pasá mi ta tin amistad ku un manager di La Cabana akinan, e di Roy, bo sa mi a topa boso rabino, pakiko bo no ta bo sa tuma kontak kuné, ta un bon guy, ori. Igual, kisas ta tempu pa mi ku Emma nos a bira algu. I mi a kuminsá bai lès di kombertí, i mi a gust'é. Úniko kos mi no por a tuma e lèsnan di di hebreo pasobra mi tabata biaha masha hopi. Tur luna mi tabata biaha bai Miami pa hasi kompras, bai einan pa hasi kompras, bai einan pa mira. Si, komersialmente bo tabata hopi okupá. Un show, eksaktamente. Si, si, si. No sienta, e no tabata tin un bon reference pa bai bèk, pa mira kiko e palabranan ta, etsetera. Anto, m'a kohe m'a e lèsnan di hebreo m'a m'a faya brutalmente kuné. Tin hende ku a kombertí i ku por papia bon bon. Pero tambe pa bo sigui e kon yama e servisionan di e kanto espesialmente. Pero en todo kaso i asina mi a bira hudiu mi a gusta e kon yama e manera ku nan ta bai om ku otro ku no tin e preshon. Osea ora bo ta kristian manera e mama di mi señora Ora ta ta muriendo, e di mi no ke wak niun pastor, ok? Mi no ke wak niun pastor. P'esei mi haña diesdos, diesdos yu. Pasobra kuarenta dia despues, riba e dia, nan ta bin puntra ki dia ta e e siguiente yu. Anto asina ta ku e ma bo no tin, bo no ta sinti preshon ei ariba den e e. Nan nada ta mester, nan no ta puntrao pa bira hudiu tampoko, abo mester bai bisa nan, tene mi ta mi kier kombertí. I esei ta e e feel e bon feeling ku tin e nan ku ta. Kualkier persona por konvertí den hudiu, Roy? Kualkier, si. Òf bo mester tin tòg un desendensia? No, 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 bo no mester tin niun desendensia. Nos tin hopi kombertí, hende ku a kombertí. Tambe hopi hende di mi ku tin un pariente so. Meskos ku bo anto. Hudiu, juist. Anto, ku a adoptá e fe. Juist, pero tambe tin hende katoliko, komo ya, ku a bira hudiu. Tin un ku a bira hudiu den prizon pasobra e chaplain di e prizon tabata un hudiu i i tin tin abogadonan ku ta traha den gobièrnu ta birando hudiu yen yen hende ta. Bo ta haña asta awor aki un un loke ta yama un stroming di kristianismo ku tambe a adoptá lei hudiu. Juist, juist. Anto Nan tin un nòmber ta pa nan. tene e fe kristian ma sinembargo ta Juist. Kontemplá tambe lei hudiu, Ja. ambos pues. Pero hopi di e kristianonan ta preferá e e hudiismo. Ja, nan ta koe ma nan ta mira op toe, no? Korekto, korekto. I so nan nan sa ku esei ta nan base. Ora nos wak kon e den kas ku e hudiunan a kuminsá, nos tin ku bai na Abraham. Nos tin ku bai na Abraham. Kon, ki bo por konta nos di historia tòg di Abraham? Kon, kon e lèsnan bíbliko ta siña bo di di dje, di e persona importante aki? Manera mi a bisa anteriormente, bo no por lesa Biblia tekstualmente, oké? E ta tur un interpretashon. I interpretashon ta ku Dios tabata fadá ku humanidat. Koima ya la purba ku koima ku Noa kaba, koima esei esei tambe a resulta un un desastre despues. I el a mira Abraham komo un hende ku por yud'é. Ke el a bisa oke abo, abo ta bai bira mi siguidor. Mi ta skohe abo. Abo, juist. Pasobra manera bo a bisa wonde anteriormente tin un diferensia unda ku ta mira e pueblo hudiu komo e pueblo skohí. Exactamente. Esei no ta e kaso. No. Abraham ta esun skohí. Abraham a wòrdu skohí. Pero Abraham di kon mi ta hasié? Si. Kon mi tin tantu aña bieu kaba? E di no wòri, mi ta bai duna bo e tools pa bo. I mi señora tin koima tantu aña tambe, ke sa noventa i piko aña kaba, no wòri, mi ta bai rehuvené tur su koima, su aparato di duna yu, i uiteindelijk dor di diferente paso nan a bin haña Isaac. Ok, i asina Isaac despues a haña mas yu i tur e koema ku ta haña Joseph, Jacob, tur e desendensianan. E dose tribunan. Ya, ya, dose tribunan. I I asina bo ta haña e formashon di e pueblo di hudiu. E ta un interpretashon, kon el a pasa eksaktamente mi no sa. Korekto. Pero esei ta e diferensia di e religionnan òterdòks, esunnan ku no ta òterdòks manera nos, nos ta kere den un interpretashon, nan ta bisa no, e ta tekstualmente manera ta. Si. Asina den katolisismo i kristianismo tambe. Bo tin tambe e diferensia di kon bo ta interpretá e Biblia. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso. Nos ta tratando e tema interesante di loke ta e pueblo hudiu i nos ta tratando e tema, nos ta bai drenta e tema tambe di e guera ku tin aktualmente entre Israel ku e grupo terorista Hamas. Roy ta pasa nos un tiki den su historia personal i nos ta bai drenta den historia di Abraham awor den di dos parti pa nos habri pues den loke ta pasando na Israel. Sei mas, ora nos ta bek, no bai leu. E calidad di un tire ta depende hopi na con e stock ta wordo warda. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un deposito scur unda e solo no ta drenta. Pasobra e rayonan ultravioleta ta afecta e composicion di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segura cliente cu ora e cumpra su tire cerca nos, e tire lo dur'é hopi mas largo. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo un servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tairnan y alaves lo pone bo sinti mas sigur riba caminda. Un di expertonan lo evalua bo steering y suspension y haci e ahustenan necesario pa trecele bek na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan cu mas di 20 aña di experiencia ta aki na JR Auto Center. Siguiendo pues cu e tema interesante di e forma con Roy ta expone e parti biblico cu el a el a siña. Mi ke, mi ke, mi ta bai agregá e parti aki ku ta den Beibel kristian. Al fin al kabo, Tèstamènt Bieu ta e Tora tresí konvertí pa kristianismo. Pero esaki ta un parti importante ku ta den Génesis. Awor e ròi a trese padilanti kon Dios a prometé Sara, ku tabata kasá di Abraham, ku tabatin nobenta aña, ku for di su simia lo bai krese un pueblo numeroso. Pero, e religion kristian ta bisa ku Sara a duda ku su edat lo tabata bai ta un opstákulo pa Dios por a kumpli e promesa. I e kier a hasi Dios un fabor. I e tabata tin su, no su esklaba, pero su sirbienta personal, ku tabata yama, su nòmber tabata Hagar, ku tabata di Egipto. Anto a bisa Abraham, Tuma Hagar pa bo por kumpli e promesa ku Dios a duna bo. I di einan Hagar ta haña Ishmael, ku ta e yu mayó di Abraham, i nos sa ku e kultura, i ainda den nos kultura tambe, e yu mayó ta esun ku ta haña e bendishon di e tata. Hagar kier a claim e bendishon ei, mientras tanto nos ta wak ku Sara ta haña Isaac, i e promesa ku awor a duna a ser realisá. Pues e promesa lo a sigui via Abraham, via Isaac, pa sigui pa konvertí e pueblo hudiu ku nos konosé awe. Awor, kiko a pasa ku Ishmael miéntras tantu? Ishmael, Hagar a tuma su yu Ishmael, a bai den desierto, kier a kita su bida, i ora ku e ta bai mata su yu Ishmael, Angelnan a bin serka dje i a bis'é, Hagar, no hasi esei. Pasobra for di e simia di Ismael lo tin un pueblo mes grandi ku e pipita di santunan, e pipita di santu riba unda bo ta sinta, i djenan e pueblo árabe. E angel a bis'é, Sí, lo bo ta salbahe manera e mustang. I ora nos wak e historia di e pueblo árabe, nos ta mira e parte aki, e fierce, e parti fierce di e pueblo ainda nos ta wak e presente. Roy, kon mas bo por kaba e storia aki ku mi ta dunando? Anyway, p'esei árabenan ta mira Abraham komo nan koema, nan tata tambe. I nan ta diferensiá di opinion, nan ta bai bèk na Ismael. Sí, sí, eksaktamente. Pasobra tabata tin un parti den Beibel, por ehèmpel, unda ku nan no ta di akuerdo ku e hudiunan ku ta bisa ku ora Dios kier a midi Abraham su fe, e di, Tuma bo yu i sakrifik'é pa mi. Eksaktamente. Anto e Tora ta bisa ku Nan a tuma, el a tuma pues Isaac i a bai kuné ariba e top di e sero pa bai mata su yu. Te ora Dios a bisa no, el a par'é. E árabenan ta bisa ku no, no ta Isaac Abraham a bai kuné, ta Ismael. Anto kier a eliminá e eksistensia i e promesa ku a wòrdu duná na Ismael. I di enanan nos tin tur e problema aki ku te ainda ta na vigor entre e pueblo árabe i e pueblo hudiu. Sin embargo, ah, otro kos hopi importante, ku den e promesa, den e promesa ku Dios a duna e pueblo hudiu, el a bisa, Lo mi krea un pueblo grandi i lo bo heredá Kanaan. E te e tera di Kanaan lo ta bo pais. I ora bo mira e tera di Kanaan, e ta konsistí di loke awe nos ta konosé komo Israel, e West Bank i Jordan. Esei ta e parti di límitenan ku Dios a duna pa loke Kanaan tabata bai bira e pueblo. I te awe nos tin problema pa via di e tereno aki, Roy. Ja, i tambe bo ta mira ku Dios a pone tambe hopi tèst pa tèst e pueblo hudiu, no? El a zòrg pa nan bai bou sklabitut den Egipsio, ku yama tur e difikultatnan ei pa prueba ku nan ta, bo sa. Genuino, ku fiel. Fiel, eksaktamente. Pero ku yama el a logra tene nan i ora el a yega e portanan di Israel, e ora su yunan a take over. Correcto. Aaron y e otro. Y esei Dios a permiti e ta hib'é bek te na Israel, pero e no ta drenta. Koema su yunan lo take over e ora ei. Awor Roy, laga nos bini e tempo aki, pasobra nos ta mirando ku mientras tanto, na aña 81 despues di Cristo, einan e diaspora hudiu a kuminsá. 67. 67 despues di Cristo. Ja, nan saka e ultimo hudiu di Masada. Aha, anto, exacto. Ja. Anto, einanan e diaspora ta kuminsá. Ku diaspora nos ke men e partida di e pueblo sin tin un tera pa biba den. I a i a biba den mundu, a bai habitá e mundu di e tempu ei, i nos por nos por kore bin te Segunda Guera Mundial, n'e Holocaust, anto despues Nashonnan Uní ta disidí pues di duna Israel bèk e tereno ku tabata di nan. Bon, eigenlijk e. Tin, tin, klaro, nos ta fast forward hopi kos. Ingles. Korekto, eksakto. Ku e opsplitsing di e Ottoman. E Ottoman Empire ku a wòrdu tumá dor di Imperio Britániko i ku a hasi un partimentu masha malo tambe, right? Asina malo ku te awe awe nos tin e problemanan ei. Anto, ke ta pasando aki na bo den momentonan? Nos tin un hende ku ta yama palestinonan, mientras ku nos ta kometé den tempu di Beibel palestinonan tabata e hudionan. Pero en fin, ta hopi ku a pasa. Awor, Roy, pone nos den e tempu aki ariba e palestinonan, ken ta e palestino? Ya, esei ta un ku a yama un kos ku ainda nan ta purba di find out. Pero en todo kaso, wak, e palestinonan Tin varios hipótesis. Semper a wòrdu ku a yama pushá den un huki pasobra e libanes no kier nan. Sí. E ku yama di otro banda. E, Egiptonan. Egiptonan no Tampoco kier tampoco. Jordania no kier. Sí. Sí. Pasobra tempo di e guera ku nan a pèrdè kontra Israel na aña 48, na aña 48, tempo Israel a wòrdu deklará komo un pais, e libanesnan no tabata kier nan, ni e jordanianan no tabata kier nan, p'esei tur e vluchtelingenkamp, no? I Egiptonan ménos tabata kier nan. Asina ta, semper nan a keda un un pueblo ku e mas te awendia, te awendia. I bo bo ta haña ku ya i bo ta haña e problema tambe ku e e pueblo hudiu tambe ta tiki tribal no, pero ora tin un problema tur hende ta uní, ta uní. Pasobra bo tin e òterdòkso, bo tin e e ku yama e esnan ku ta ultra òterdòks, bo tin kisas un otro ramo tambe òterdòks, bo tin e konservadornan ku ami ta pertenesé na dje i bo tin e liberalnan. I hopi biaha Diariamente tin un poko frikshon. Diskushon entre nan mes. Si, si, si. Pero esaki ta pregunta, Roy. Pero ora nan ta menasá, nan ta bira Nan ta bin huntu. Un atrobe, ya. Pero kiko a pasa shete di oktober? Pasobra shete di oktober praktikamente. E tabata un atake vil. 1400 hudio a wòrdu asesiná. Vilmente asesiná. Awor esaki ta pregunta, kon bin un pais ku sa ku bo tin tantu enemigunan, kon bin ba let loose di e forma ei? Anto, mi ta skucha tòg ku tin vários teorianan ku ta e mesun problema polítiko ku tin den pais. Eksaktamente. Israel tabata kompletamente destraí pa su problema interno. Interno, eksakto. Pa via di Netanyahu, no? Sí, Netanyahu. Ke era voor aan un mas un un beleid mas rechts, mas y mayoria di hende. E problema ta cu prakticamente. Mesko ku e ayatollah, Ja. mesko ku e ayatollah na Iran, ta e Exactamente. kabes di religion ta manda e gobièrnu. Exactamente. Nos ta haña ku Korte Supremo na Israel ta manda gobièrnu tambe. Well, no Korte Ah, Supremo, ese- e misa ultra-ortodox, Aha. no? Senan ta e, kon yama, awo Ku tin Israel influensia riba. te ainda no tin un, kon yama, un statuut, no? Nan no tin un statuut. Nan a pensa ku e Bijbel lo ta sufisiente. Claro. Pero m'a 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 skucha ku yama m'a lesa hopi di e un di e miembronan di e Korte Supremo ku bo sa tin hopi eshu moderno ku tin ku wòrdu disidí riba nan ku e Bijbel no por Koima gara tur e kosnan. I tambe ku ta tin hopi oposishon kontra Netanyahu mes. Tambe, Ku ya tin, e tin varios dekada, laga nos bisa, den poder, pero mester bisa tambe ku Bibi Netanyahu ta realmente e tata di e éksito finansiero, militar di e pais. Ya, e ta, e ta, den sierto sentido e ta. Aunke tur di e lidernan, wak, esun ta mas Maraviyoso tabata esun Ben Gurion ku a kuminsá ku nada. Un par di kos yama stichi ku un par di skopètnan ku ta pau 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 pau. Miéntras ku e árabenan yuda pa e inglesnan, e britániko ta tin tur sort di arma. I a logra defendé nan mes i build up un pais de la nada. Ora nos bai bèk shete di òktober nos ta mirando un Práktikamente un masakre unda ku realmente ta representá e barbarismo ku hopi biaha e pueblo di Medio Oriente ta representá. Pasobra si nos bai na ISIS, ora nos mira ISIS kuantu árabe mes ISIS a eliminá, dekapitá den nòmber di Religion y barbarismo. Di nomber di Allah. Sí. Di nomber di Allah y barbarismo. Ya, ya, barbarismo. Sí, y nos ta mirando cu e guera cu tin awor aki na e momentonan aki, un ehercito, un ehercito y mester yam'ele terorista, al fin y al cabo, pasobra si bo por terorisa hende inocente di e forma ey, mi no por yama bo un ehercito. Ya. No ta un grupo terorista. Wak kiko Hezbollah ta hasi ora aki. P'esei. Nan ta hinká den Venezuela, Sí. nan ta hinká den den Brasil. Exacto. Ku yama nan nan ta stake up tur hende. Nan ta bisa ku henter e e atake aki tabata organisá pa Hezbollah. Sí. Sí. Yama i finansiá tambe. Bon, mi mi ta skucha ku tambe e Hezbollah mes ta un proxy di Iran. Exactamente. Finalmente tur ta bai na Iran. Exactamente. Dus bo ta haña varios ehérsito, varios grupo terorista ta, i si bo wak Hezbollah, Hezbollah ta kompletamente ekipá i eduká dor di Iran mes. Iran mes, exactamente. Sí. I bon, nos ta mirando e guera aki tumando lugá, pero nos ta mirando si ku kantidat, i esaki ta e parti ku ta mishi e moral di hopi hende, pasobra bo ta pèrdè 1400 hende di bo, ma sinembargo bo ta mira riba 2000 mucha ta pèrdè nan bida den e guera na Gaza. Kon abo por interpretá esei? E ta hopi lamentabel. Sí. Wak, niun guera, niun hende ku ke un guera, solamente bárbaronan. Sí. Awor, poko dia tabatin un joke den Den Facebook ku m'a repost ta ta un makaku ta blo dal un ku yama un leon. Mane ora e leon por fin a lanta para e makaku ke ku yama wapenstilstand. E ke no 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 ya ta lat kaba. Bo a lanta e leon i nan tin ku yama hasi algu. Entonces si nan no hasi nada E ku yama Hamas ta kon bira mas fuerte. Te men awor aki loke nan gran preokupashon ta pa saka e palestinonan for di Nort Gaza, e hendenan normal, pa nan haña bringa Hamas den entornonan. Anto pero kiko Hamas ta hasi? Hamas ta Koe hopi mucha komo rehen, no? E ora bo ta haña collateral, Collateral damage. Pero nan a kuminsá grita. E guera aki ta un guera propagandista. Sí, nan a kuminsá grita e muchanan palestino promé ku Israel a dal bèk. Tur e kos ei ta doorgestoken. Planeá, planeá. Ya, planeá. Sí. Israel no a mata niun hende ainda i inmediatamente e nan pro-Palestina ku ta hopi Mundo no ta comprende, so niun hende ke biba bou nan mando, pero tur hende ta pro nan. Sí. Mane? Sí, sí, sí. Punta nan si nan ke, nan ke biba bou di, bou di nan lei. Correcto. Niun hende, niun hende. I, uh, i ami lo bisa Israel tin mal propaganda, mal, koe yama, uh, Public relations den e caso. Mal public relations Sí, Israel sí, tin. sí, sí. Esei semper el a, ya, e, e misa católico tambe a A kuminsá kisei, mi kisa ku un di e kardenalnan, mi kisa ta Paus Pius, a bisa ku niun hende por fia plaka. Pero e e israelinan, e hudiunan si por a presta hende plaka. Sí. Anto e ora ei bo ta haña e e problema, unda bo ta bai pa fia plaka? Na e hudiu, pasobra Bo ruman católico no mag fia placa. Tremendo, no? Ora nos bai den historia. Televidentes, sa ki ta bo programa Al Caso y nos ta tratando e tema interesante y Roy ta dunando su punto di vista ariba loke ta acontece y realmente ora nos ta bek nos tin cu atende cu social media. Ta hopi importante pa nos papia loke ta e komunikashon online i kiko efekto esaki tin ariba mundu henter. Pues nos ta bai ta tratando mas di esaki ora nos ta bek no bai leu. Bo auto ta papia cu bo? Realmente no ta e windshield. Permiti mi traduci pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rápido, fácil y económico. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Nos a sigui pues ku e tema interesante aki i i realmente ta trese nos na e e tema ku ta sigui. Nos klaro, nos ta mirando e e parti e desaster ku ta tumando na Medio Oriente. Tin un guera propagandista. Roy a bisa ku Israel ta handle su public relation malo. I nos ta mirando, sí, un balansa di mortonan mas na e banda di e palestinonan ku ta inkluí kantidat di muchanan. I e tendensia, i esaki ta e parti importante, e tendensia ta di pensa ku e responsabelnan ta Israel direktamente. Enton awor ku nos ta bai na social media pasobra awor aki tur fuente di bèrdat na mundu nos no por konfia. Pasobra social media ta forma o ta formando henter mundu un aspekto di tribalismo, di tribalisashon, pa medio di mensahenan ku ta wòrdu mandá ku ta drenta den bo selular. Hopi di e videonan realmente ku bo ta haña den bo selular, nan ta mandá pa kondishoná bo forma kon bo ta mira e kon bo opinion ta pa loke ta pasando i realmente tin un proposito su tras pa tuma luga. E ta nos ta papiando di geopolitica, nos ta papiando di e pas cu realmente tabata cerca pa tuma lugar. Nos tin di bisa cu durante di gobierno di Donald Trump, y mi ke corda bo e tempo ora cu Donald Trump tabata bailando e baile di sabel hunto cu e Arabirnan, Den e kaso aki e Saudi, e hendenan di Saudi Arabia. Pasobra Saudi ta e grupo mas grandi i mas poderoso di e klan árabenan. Pero e Saudi Arabia tin mas ku binti aña kaba ta koperando ku Israel. A bin otro paisnan manera Emiratonan, Yemen, kuatro pais mas. Bahrein. A Bahrein a hasi un akuerdo pa yega na un entendemento den Medio Oriente. Ta solamente falta Saudi Arabia pa firma ku lo a duna komienso na un pas berdadero ku mester a tuma lugar na Medio Oriente, pero atrobe Iran i den e Ayatollah, e Ayatollah ku no kier di ningun forma e eksistensia di e hudiunan òf di Israel tuma lugar, ta kuminsá ku tur e generashon di e proxy warnan aki ku nos ta mirando ta tuma lugar. Roy, kon bo, kon bo ta, kon abo, mi sa bo ta hopi bezig tambe ku social media, pero ki ta bo opinion di loke ta pasando, Roy? Kon e koki ta influensiando mundu i opinion di hende i opinion basá ariba un konosementu hopi shallow? Koromon ku TikTok ta di e chinesnan, no? Korekto. I nan ta. Nan ta manda bo loke bo kier. Eksaktamente. Ke men China ta hungando un wega masha, masha sushi. Estratégiko. Ya, sushi i estratégiko a la bes. No? So nan ke e power. Klaro. Asina ta, awe mainta un hende manda mi un kos di kuen di huevo artifisial. I di, di unda bo ta saka e kos ei? Ku nan ta bende huevo artifisial. I pero hende ta kere, hende ta kere. Bo ta pone kualke kos riba social media, nan ta kere mesora. I esei ta e problema grandi di social media. Tin bia mi ta hasi un joke den Facebook. Anto bo ta haña kantidat di hende ku no ta komprendé ku e ta un joke. Sí. No? Sí. Na, eksaktamente. Asina ta. Ba manda un joke, a hende tum'é na serio. Na serio, eksaktamente, ya. I asina ta, pa bo mira ki efèkt Social media tin bo y especialmente cu e yama TikTok y di TikTok e ta bay door di tur cos no. Correcto. Tin hende ta mand'é Y manera pa bisa ta hopi importante TikTok ta di China. Ya, exactamente. Mas bien TikTok TikTok tin un banner riba dje awor aki na e momentonan aki na Merca hopi di e oficinanan di gobierno no mag. No mag. E no mag di tine mes. Ya, Sin exactamente. WeChat Huawei, asina nos por sigui. Ya. Nos por ta mira tur un guera geopolítico tumando lugar y sigur e situacion na Medio Oriente na e momentonan aki ta parti di dje. Pero esaki ta un parti sigur. mi kier trese padilanti Roy, pasobra bo ta wak ku social media ta krea un mundu virtual. Pero un mundu virtual unda ku nos no ta mira otro kara a kara. Exactamente. Sino ku bo ta duna hende e instrumento di un pen den su man sin ku mi ta wak su kara. Exactamente. I ora ku bo ta wak ku bo ta haña hendenan narsisista, sikópata, ku di otro manera nan mester kuida nan imágen dor ku bo ta papiando ku nan personalmente, ora nan skibi den social media, ta veneno nan ta los. I bo ta planta, bo ta planta miseria, bo ta planta sadismo, i manera bo a bisa Roy, aba manda un joke i hende kere. Exactamente. I asina ki E guera propagandista aki ta wòrdu manehá pa nos mira i tene un opinion kompletamente diferente. Sa tin un grupo grandi nan ke mira e downfall di Merka, no? Pero oh wey ku si Merka mester faya, kiko ta bin na lugar di Merka? Nan lo gusta China i Rusia riba nan? Mi no ta kere. E mesun hendenan mi no ta kere. Asina ta ban spera e ku koema Merka keda fuerte. So nan ta e uniko bastion, aunke Donald Trump a trese hopi divishon den den e pueblo merikano, ban spera ku nan keda koema e lider mundial. Pasobra ami no ke mira China e lider mundial, ni Rusia forma parti di dje. Tin tin wel, bo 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 ta haña e asosiashon di e di e paisnan ku ta konformá BRICS. Aha, ya. I e propósito di BRICS ta Pa eliminá kibra e dòler. E dòler, ya. I una bes bo eliminá e dòler, bo ta kibra Wall Street. E nan Wall Street a kaba. I bo ta Pero kibra mundo tambe. Sí, Bo ta kibra esakto. mundo. Hunto kuné. Ya, ya. Pero sa ki si mi tin di bisa bo, Roy, ku Merka E institucion di Merca manera nos a conoce. E no ta mas. Ta den free fall. Ya, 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 ya. Ta den free fall y ehempel di esey ta di mira studiantenan di Harvard. Exactamente. Studiantenan di e universidadnan mas prestigioso di Merca. Ya. E dia mes cu e atake a tuma lugar dia shete di october ya caba e studiantenan tawata Profesá i apoyá loke e teroristanan di Hamas a hasi. E komportado. Hasta profesor. Hasta profesor. Anto e ta bolbe ta semi na e joke ku bo ta hasi den Facebook i hende ta kere. Ya, exactamente. Kiko e hendenan aki ta kere, Roy? Pa bo bai kere ku un grupo di Hamas realme abo loke bai biba bou di nan? Dispensa si. Esei nan no ta pensa. Sí. Esei nan no ta pensa. I mi ta haña hopi, ya, esei ta kon yama social media. Korekto. Social media tin hende loko. Kon bo ta kere tur e kos ki Roy ta bai kaba? Kon, mi ni, mi ni ke pensa. Rafael, mi tin 76 aña. Loke si mi ta preocupa mi, mi nietonan. Oké? Kiko nan mester tools hopi otro ku nos pa bai dor di nan bida. Bueno, e ta bon pa nos sa aki na Aruba, no, ku ekonomia di Aruba, turismo di Aruba a wòrdu patronisá na su inisio for di e hudiunan di New York. Den agradesimentu na Hulanda Pa e forma kon Hulanda a risibí ban Hudiunan. Djis Anne Frank. Djis ban pensa di Anne Frank so ta duna bo un idea ken e hulandesnan ta. I e hudiunan di New York a respaldá e isla chikito aki den agradesimentu pa e yudansa ku Hulanda ora ku nos wak tur e settlement Hudiu, awor e Roy ba splika kon e hudiunan tabata na Kòrsou. Ja, exactamente. Kon nan a aportá na ekonomia, kon nan a aportá na e tres islanan aki di ta ken nan ta. Exactamente, exactamente. Anto ta fásil pa nos pensa i lubidá ken a apoyá nos i di unda nos ta bin. Pasá, hopi bia ora mi kòrda riba e storia di di Huitzi de Palm. Kon Huitzi de Palm. A kuminsá. A kuminsá. Anto tabata kore rònt den su Volkswagen ku ku un kliente ku tabata haña merikano. Te dia ku e merikano a a invit'é pa bai New York. Wichi a prepará su manila, su su folder pa bai wak. E no sa ken e ta bai topa. E storia largo pa hacié cortico, el a wordo introduci na e Jewish Convention di New York pa e por a presenta Aruba como un destinacion turistico. Tin biaha nos ta kere cu tin biaha cosnan ta pasa pa casualidad. Bo ta menciona Wichi de Palm, o ken na Aruba ta corda Wichi de Palm? Ata otro co. Ta hende nos edad. Si, y nos sa cu ken ta Wichi de Palm? Ta fundador Di de Pan Tours, ku sigur a wòrdu guiá despues pa Harold Manberg i Richardson. I Richardson, ya. I ku a ku nos tin un kompania riba nivel internashonal awe na Aruba. Un saludo pa Harold Manberg ku no ta ku nos sa ku semper ta ku nos tambe. Pero esei ta e nos historia, no? Ya, eksaktamente. Esei ta nos historia. Enton kon kon nos mester ta fine tune Nos mente, nos opinion ora ku nos wak. I bo sa kiko ta e kos lástima? Ta kòrda tempu mi tata tabata gusta hunga poker i kanasta i nan grupo di kanasta i poker tabata di hudiu, hindú, koyema, rubiano, tur hende. Pero awendia tur ta separá, tur ta riba nan mes. Pero tempu ei tabata un famia grandi, tur tur hende tabata ta. Tremendo, no? I awe nos ta bibando den un otro realidat. Pero ta nos fundeshi si. Ya. Esei ta nos fundeshi. Esei ta loke a krea e pueblo arubiano. Pero kon henter, kon nos por antisipá e henter e situashon aki ta bai kaba? Loke nos sa Loke si ta sigur ku miéntras mas e pueblo di Israel avansá, miéntras mas e sòldatnan avansá i tin viktorianan militar, mas mal propaganda ta bin pa ehérsito di Israel. Israel, eksaktamente. I nos ta wak ku realmente e propósito di Hamas finalmente ta pa krea e apoyo Krea kaos. Krea kaos. I intervenshon di otro paisnan. Eksaktamente, eksaktamente. Pa nos tin nos e tersera guera mundial. I ken ta e gainan di mas riku di mundu? Si. E lidernan di Hamas. Si. I unda nan ta biba? Gran mayoria ta biba na Qatar. Na Qatar. Of na Tunisia. Si, si. Asina ta ku. E ta straño si Roy tòg kon diferente di e di e e klannan árabe. Yeah. So e árabe ta dividí den famianan i diferente klannan. Kon tòg Saudi Arabia, Emirates, Bahrein, nan tin otro klannan ku ta pensa hopi diferente ku e emir di Qatar. Ja, exactamente. Paso Qatar ta apoyando tur e terorista. Ja, mas, exactamente. Qatar a funda. Pero Merca no por haci nada, porque Nada. nan tin un base militar enorme nan. Sí. Bo ta mira con politica ta ta traha. Correcto, correcto. Scratch my back, I scratch your back. Asina, sí. I mi ta haña jammer, mi ta haña jammer ku e apoyo ku tòg Donald Trump a logra ku Saudi Arabia, Biden no a follow through. I a krea, a entregu'é na e man di China. Kòrda bon ku a bin e asuntu di Khashoggi. Aha, si. Tussendoor. Khashoggi, mi ke men. Bo no por a koima habri brasa pa nan mas. Pero merikano, kuantu hende CIA mes a eliminá, Roy? Ban ta klaro. Pero den un manera kruel asina. Si, pa di Khashoggi. Sí. Ma era un cachona cu ema. Pero finalmente, Roy, awor aki Saudi Arabia ta mas amigo di China cu Rusia cu di Merca mes. Ja. Ah, te kere, Bon, te kere nan por ta ta politica. Ja, politica, nan ta hunga tur banda. Sí. Nan mester hunga tur banda. Claro. So China mester cumpra nan petroleo, Rusia mester Sí. algo otro y Sí. nan. I nan ta huntu den loke ta e Exacto. mundu petrolero. Exactamente. Korekto, korekto. Roy, si ku nos tin un minuut mas di di programa, kon kon abo ke a sera tòg e e programa, Roy? Kon? Mi ke ser'é deseando ku tin pas. Ta parse imposibel, pero ku haña pas pa tur hende. Sí, no? Pero ta ta parse un utopia. Te awor aki. Exacto. Hende ta bisa ku mi ta un Inalcansabel. Mi ta un dreamer. Sí. Well, laga mi ta un dreamer. Sí. Pero ku ami ta kere ku mester bin pas. Mi ta spera ku bin pas. I laga nos mira. Claro. Pero mi ta yama bo masha danki tambe pa e invitashon pa mi por duna mi view, no en representashon di e e ku yama e komunidat hudiu kinan, pasobra ku yama mi ta riba mi mes, pero ku yama tòg siendo un miembro di nan mi kier agradesi bo. Danki Roy na bo persona tambe y mi sa sigur cu bo ta un persona Un bo ta al fin al cabo bo ta un activista riba social media Mi ta. y nos sa cu for di bo mente ta sali hopi cosnan cu ta construi mas bien di destrui. Danki Roy. Ja. Y nos ta spera di por tin bo den e programa Sigur pa cu otro si. temanan similar. Sigur. Na tur esnan na cas pues nos ta spera di e forma aki toch ta trece un tiki luz. Nos no ta experto riba loke ta tumando lugar, pero manera Roy a bisa e no ta papiando den representacion, ni ami tampoco. Pero ta importante si cu e temanan cu nos a trece padilanti, nos por ta consciente di nan. Cu tin hopi mas di loke bo ta kere. Danki pa mira y danki pa scucha y sigur mi ke invita bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier.